kalau dia kata acara pemerintah ati ta channel YouTube YKB di luar nakala. Pada Pak Bata Ramu yang 15 malu dia kata abang. Al-ama tak ngarani mawihu Bapak malang ginangaran mubang namu gamanyam. Dam yang memagama mampahalaku ya namukuma. Lalangu ya naparahama napaitama. Aynya namu ya naulna torara iyalanya napangikiway na naulna torara. Tuluga maway pulong mo kamamaka kamatang pamahaga na namo kapintana dyan. Amin. Udah buhan na pulong na pangdataran hayawan na tarimungan wasiat na judul na taunya wilina na ulda patora. Napaita data kitab kejadian kau 30 pajar namu na mawina na lingunan Yehuda na dekenya iumana dumana na anak kaungan na na iumana na mangarang tamar. Kulay buha ay kadungwalong leduta maayong pahuko na tak mo ko na. Tak pahuko da bisa yala ka ibata pangalay na uladang da. Tak uli wajala kisah udah dang baikkan apa buku. Nampak deh nuruna kata nong baikkan kapa buku dah kata pangada yalanya na udah apa uli wajala abu ti ditomeh ya ganen apa buku tidak apa ditomeh ya ganen apa pangalan. Taka yala manaka tamuruku. Alangan nata ita yala ya, natau nama taji kiri ya, gana nakukaan. Dan puulway makina naul na tora. Taji namat nega gana ya napa ukun. Napulong nabaca datarah na ya. Na paneria nangerana na tau nam taji pangadanya napa pangadameh na pengukuan ngerani Yehuda nam dam tau na wilina na wayana damar panda na mali pakatan gane ya na maeng tawini atina damar napulong na parada tarah na ya pandewi ne na parahak ini na to anakara doda ku na mengarang tam na pade kita pada wulu ya waya atakabihu Yehuda baiknya takabihu no dada to makina wili tidak pahaya malkan paang kaemu kalunga mawi itama umertaung kika apada lamdam aing raham. Dalawo mana kalau katama uban peto makinya nama aingnya kawini atin. Niye na namoni ito mehakin ka napauko na panawone ya na ama na panalanya. Tama. Ulal buha bata pangala kanaka tak lalmo kuda nalang na to nang tidi pangalan napa buhan dan na mauli nalang ng pamilya na ol na manakiri na pupo meh gana ya na pahlako ni Yehuda biha yalawali baita ya amuro kuda tarahnya ya atau biha yala wali paduta yala mapahalaku ya nama merah na pahalaku ni Yehuda data tau manawili na nauli ya ikiri deka na pahuko ati ya tau deka na pangadang mehan duma na pahuko ya kadika na pulong yayo na panampali ya atau makita pakiri tapata ni Yehuda kakamala ka taong wili-wiki da tang na old Torah tak dalam mo ko da
Dai manghataw-hataw duna na mamakap ang pahlaku mehaya na muku. Dai mana buto padula mo walong ta uda taon. Mula na naw malakata to yala na vilna na uda tonga. Apto maki batalitiway na uda patura. Amin. Mala de kata habay. O maurira mo may kanapulong mo. Mata na pulong mo kang pangalaway niya tamuro ko ma. Apto maki pangapangadang kang pampahalako yan. Napahalako ni Yehuda na malitiway na naulap Torah. Mata ka maita ya na ulip Torah pamera dapat matahangan. Paudi mawatulong makawala kimanyem mamurog ka pintana yan. Mata kang buhana na ulma kutura merah bang buhay yalaga manyem. Dalang ngara ni Maria karito di mata katahaga mo di matoma talino. Amin. Ulan buha di naulang napulong na branday na tarang na yan na makatalike, subscribe, katabay, udada, taundan.